Anto eseinan ta tópikonan ku mi ta kere ta hopi importante, no por warda mas mirando òktober tin ku kuminsá ku repago di e pagamentu di e debenan aki. E aspekto aki ta algu ku mi a kombersá ku gobièrnu tambe i mi ta spera ku logra pone e tópikonan aki tambe riba agenda den e reunionnan ku ta bai tuma lugá dentro di poko. Komo miembro di e delegashon ku ta sinta ku parlamentarionan di Hulanda, Mi tin ku bisa ku e ta un aspekto ku kada biaha mi ta trese padilanti. Den e dos último epkonan durante 2022 mi a hasi esaki kaba i ta un aspekto ku kada biaha ku mi topa ku kualkier kolega di Hulanda ta un kos ku mi ta keda suprayá i ku mi ta keda aksentuá, ku mi ta asombrá, ku mi ta keda preokupá pa e e aktitut di Hulanda di no kier kuminsá trata e aspekto di pago, kon largo nos tin ku nos mag di dura pa paga i e interes. I mas ku tur kos mi ta haya ta na su lugá pa nos por papia di kwijtschelding òf un gif di parti di Hulanda direkshon di e islanan den Karibe. Ta debe nan kreá pa nos por a perkurá pa nos pais por a wanta kabes riba awa i mi ta kere un gesto asina ta na su lugá. Desde 1986 ku nos haya status aparte komo pais nunka nos a haya un kwijtschelding òf un un schuldsanering di di estado aki ke mi ta kere ta un bon okashon pa pa Hulanda trese esaki den e weegschaal i elaborá i diskutí habri diálogo al respekto. Pero ku nos tin ku kumsa papia riba e tema mi ta haya si no awe antayera pasobra si nos tin 2 aña i mei ta papia riba e chaketa riba Rijkswet, nos tur konosé Raft ku Coho. Nos tin 2 aña i mei, un tiki mas ku esei, ta papia riba e chaketa. Pero riba e kontenido, nos no ke papia ainda. Kual ku mi ta haya ta un akto iresponsabel i a bira ora pa nos kumsa papia si di e tópikonan aki.